Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Pini puthot nanglitum aphan lamarjan akimi nangkevanpi thu la-ik henlo. Non hejong akimi Hunmilan Cine Production pen kabunnap pon alamarjan Nepo Amunpi, labangso alamarjan promo video ilitum aphan paklangpi-ik henlo. Nanglitum full video langji pulo tangte Hunmilan Cine Production along nangtum humri damlote thek pon longji. Tangte video le pangcheng pon lonang. Labangso alamarjan along lunjir kelun pon abang mate singer alangli men Karbi Anglong angbong pen nongnam si kangklong alunsepo Binong Timung, alangli pensi lunpo. Anparta labangso alamarjan along alunjir ketok abang mate lyrics alangli men Karbi Anglong angbong pen nongnam chethangklong songwriter Longbir Terang alangli pen. Lapen labangso alamarjan along ilitum thek pon long casting lake Karbi Anglong angbong pen nongnam chethangklong cheparjan abangphu Chinthong Giribe lapen Alice Teronpi alanglitum pen. Labangso alamarjan along producer lake Holiram Timung alangli pensi produce. Pini lamarjan ke la-ansi kangton-iklo, kanghon pen neli channel aphan subscribe pusi ning thelo, kardom. Long ni sai amo.